Bete banget, Jal. Liburan kita kemana ini ya? Huh? Diem bae di rumah. Au ya, A. Aku nggak kemana-mana ini. Duitnya langka. Iya ya, Jal ya. Bosen mainnya gini-gini mulu. Orang mah pada ke tempat wisata. Ada yang berenang. Ada yang ke mall. Huh? Iya ya, A ya. Kemarin aja temen aku posting jalan-jalan ke kebun bunga. Apa, Jal? Kebun bunga. Itu yang banyak bunganya. Itu taman bunga, Jal, bukan kebun. Lah apa bedanya, A? Kebun sama taman kan sama-sama banyak pohonnya. Kebun mah, Jal, bala. Huh? Sama bae itu ge bala kalau kagak disapuin. Jal pernah ke kebun binatang nggak, Jal? Pernah, A. Emang A belum? Belum nih. A pengen pergi ke sono belum kesampaian. A mau ke kebun binatang. Mau diajak mah. Emang aja ada duit? Ya gampang itu mah. Tidak, A, mandi dulu ya, salin ya. Segala mandi. Udah naplu gitu. Kayak begini doang nih. Lah, cebrik, Jal. Ntar apa kata orang? Malu lah. Ya udah buru, aku tungguin. Ya udah bentar aja ya. Pakai baju yang mana ya biar ganteng ya? Huh? Ah, yang ini ah. Lama banget itu orang. Begini kan ganteng. Ayo Jal, buruan. Lama banget dari tadi. Es krim sampai habis nih. Iya tadi AA milih-milih dulu, Jal. Bajunya yang keren. Huh? Yaudah ayo jalan. Kan A sampai. Iya sih kebun. Emang beneran kebun, Jal? Lah tadi katanya kebun binatang. Tungguin ge, bentar lagi ya ada binatang. Ntar ada kambing, sapi. Ntar ge lama-lama ular lewat nih. Duduk deh, Jal. Salah mulu. Nanan ah. Orang pernah semenggah.